hók. Toi foñsíc August de alhamdulillah beggúne cúndor goríyore Ingilícot zane de ítara alhamdulillah Ingilícot buzái diyé, agagura social media giyé. Urudut zane de ítara bout bái ende Urudut leikké. Ar bout bái ende Borma báca loiyó tuillé de dahá zar. Toi cúkuriya, lak lak cúkuriya, onorá ettefak ói goijjó de yián añáráttu bicí kúci lager. Añára onorálla bicí ferecán. Kemor bái endilla hás gorí ocánti. Kiyólla hoilé, onoráttu thiañ foicá nái de añára hoói fari, kemor mazé honó foicá hámai no fare de hoói fari. Ze tará Europe country ot giyé baade engilla bidecót giyé dhoóñr dhoóñr decót, ítara foicá hámai fare, ítara foicá loiyóre tongis no. Yián añára buzí farir. Toi onoráttu ze hátor boyan didi, ya fañssúa lidar, zibá óiye zimmadar murubbi ókkol, te taráttu matár dhemat góla foribó de ki, taráttu manúic diba foribó. Nojuwan nojuwan báiyain asé de ín beggún onorá gólai de félo. Ziín murubbi óiyo, koumor murubbi óiyo, onoráre basí loiyé. Te onorár hotá ítarattu manaiyó foribó, ar onoráttu yó oinno lidar dóil no gorá foribó. Ze manúiccúa thiañr uzu lalóc goijjé, manúic íba hálak ói giyé. Duniyat ó hálak, ahérat ó hálak. Te onorá oinno lidar dóil sistem no goríba. Sób cómoi hongila mozulumor fúañti táiba. Sób cómoi gorib dukkár fúañti táiba, hókkor uzu táiba. Te onorá cesta goró. Onorá jehátor boyan do. Sáhaba keram ókkole keéngorí jehád goijjé, éngila jehátor boyan di manúic onorá zoldi te zoldi Arkan ma foóñsai diba buli añára acá gorír. Toi añára Malaysia ma alhamdulillah. Toi onoráttu zedún háiddo wagera ziín ziín lage ín alhamdulillah. Añára Malaysiar maincé doiya asé alhamdulillah. Ehóno soler zari, fottí mace mace alhamdulillah íba bajet goler. Toi onorá añár buaccán onorá kemor kuna kuna foóñsai diba. Toi Allar Muhammad sallallahu alaihi wasallame keéngorí jehád goijjé, din yián keéngorí sóille, añára mana din faiyí, añáráttu e deccán loó foredde, añáráttu dec loó foredde. Mog ókkole keéngorí keéngorí ere háiddo ókkol Bandorbanottú ontú ontú háiddo foóñsai faredde añára eçé dekír. BDB loi cóin añárar eçé aiyér. Toi onorá ká di no farór, onorá dum dum zaga félai aiccó, onoráttu fet no fure kemor báiyain. Onoráttu fet no fure niki nizor decót zaibolla, eé? Añára fori ahár somot aró hotó din táiyum, eé? Kutta kuñror dam asé, onorár dam asé né? Dam nái to. Bidecót ze honó zagat, añárar ze honó zagat dam nái to. Buzá foribó. Onorá ziín hás gorí lidar hóraf óile faijjathiya duk fa. Raza hóraf óile decthiya duk fa. Raza hóraf óile decór decthiya duk fa. Decór farar murubbi hóraf óile faijjathiya duk fa. Ek lombor ín loi sain gorí. Te onorá fañs só zonoré maincé biyasanar sáte tuillé, te onorá Allar hókum nobir torika mozin duniyat de ahératoré leila gorí ham goríba buli acá gorír. Toi incáallah kamiyab óibo. Onorá manúic aró dibar cesta goró, fos. Fos aró gola dibar cesta goró. Onorá direct contract giya goró. Tará loi zugazug goró, añárar hókkor báiyain. Muúntu ekkán mui video clip diyum diya, Doctor Yunus sábe hotá hoiyé diya. 16 minit 51 sekend, yani tokriban 17 minit foijjonto diye. Ebbere ahéritti zaiyóre de asé, Rohingya ókkol wafisir babute háñttan corot loiyóre hotá hoiyé. Ebbere ahéritti zaiyóre, zará English buzó, onorá ebbere ahéritti zaiyóre fúnile buzí faribá. Tóile háñttan corot hoiyé de, ere ki ki hoi faro né? Ek nombor maze Rohingya thainda hoóde, Rohingya thainda ziyán koi accíl, Rohingya thainda lumi hoóde ziyán koi accíl, yían wafes faa foribó, foila nombor corot. Daktor Yunus sábe hoiyé de hotá, ere likké de yían hoi diye. Ek nombor corot óiye de, Rohingya thainda ziyán accíl, Rohingya thainda lumi ziyán, tara hári loi bóle koi yían wafes faa foribó. Dui nombor maze, Nengya Naga Atayuayore Bormar maze golti di fela foribó. Mani, world community re Arkanor maze golti diya foribó. Tin nombor maze, bekin lungcuye hoóde, ítarare hefazotor sáte ítarattú zai fara foribó. Hefazotor sáte zai fara foribó. Sair nombor maze, Aca Nengya hoóde, Asian dec ókkol ere mani zai fara foribó. Eciyán dec ókkol. Fañs nomboror maze Arakanor maze de asé NGO hoóde, NGO nenga dagar media ókkol, NGO ókkol gólitte diya foribó. Fañs nomboror hotá, Arakanor maze NGO adde nenga dagar media ókkol, dec bidecor media ókkol héçe gólitte diya foribó. Só nomboror maze Rohingyare de asé yai sakán. Kemeri Rohingyare loi zaiyóre yai sakán. Buijjó né? Héndilla de asé, tará zin hókumote de asé, kemp ókkol bainde, ítara yai sakán buli hoi. Piyale le kai sakán buli hoiyóre, héndilla honó sakán maze rakí no faribó. Ítara nizor zagat, ítara agor ziyán, ítara nizor zaga accíl, nizor giya accíl, héçe zai fara foribó, ítarattú héçe zaga faa foribó. Mani zar góror maze tattú zaiyóre ítarattú héçe zaga faa foribó. Óre kemon no? Yián óilde só nombor. Háñt nomboror maze Bormar maze din de asé, hosúri sára Rohingya ókkolore de asé, ítara dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér. Iín tiya gorá foribó, hín no gorá foribó. Buijjó né? E hotá iín Doctor Yunus sábe uoror video clip iánor maze ebbare akérit zaiyóre hoiyé de hotá iín, Burmese maze lekíyore ere nizor koum Rohingya ókkolore buzáibolla buliyóre zebá iba goijjé, ibar cúkuriya. Toi Doctor Yunus sábe agottú hotá ián, e háñttan cúru diyóre e mojlis ibare céc gorí di deriya. Toi ziín cúru rekiya, demand ókkol iín de asé ere, Rohingya koume buzí faro fán. Ere de asé Burmese maze onorare lekí di di, onorare zara Burmese no buzó, onorare buzái di nilariya. Ar zara Burmese buzó, onora fori saile buzí fariba, ar zara English buzó, uottú Doctor Yunus sábe hotá hoiyé de ere, ebbe last ottú zaiyóre hotá iín hoiyé. Háñttan cúru, buijjó né? Rohingyar wapes return ór maze repatriation goráibolla buli, Rohingyar háñttan cúru ziín hoiyé, iín ere uottú hoiyé. Buijjó né báiyain? Tóile Allah subhanahu wa taala Rohingyare de asé, Rohingyar hók loiyóre Arkanor zobinor maze oinno oinno koume zendilla gorí bosobas gorér, endilla gorí bosobas goríbolla. Rohingyar maze lotto tará accíl. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Allah subhanahu wa taala iín aráre bodola loi dahá diya. Ódode bedinir áta, kaferor áta, kaferore mari, iín bodola loi dahá de. Yián ekkán bicí kúcir hotá ya. Onora só. Ítara añára Rohingyare cáça cáçaiyóre, lamba kiris loiyóre, lamba doo loiyóre, háitte de. Ítara de aijjó engori no háçer, ottú mariyóre, e Mog bagi ókkol mar diri. Marok, aró morok. Allaye ítarare súijor tolat foóñsa dibo, incáallah. Ankorib thaimor mazé Mog bagittú Arkan eri diyóre zoó foribó, dóo foribó. Dua goró báiyain. Buijjó né, iín ekkán añárálla kúcir hotá ya, buijjó né, kúcir hóbor. Tóile, hoi, hín goór diyóre hañda badde tuñí hoóin. Toi Allaye hefazot gorouk, ó báiyain ókkol, Rohingya zat ókkol, koumi báiyain. Ítara Mog óile Mog, tará sulluk asé. Añára e sulluk ói no fariddi. Buijjó né? Bála bála hotá hoi bodde hoben, gujja mula uddú hári félaiye añárar. Bas, Allah hedayet gorouk. Toi kiyal rakiba, incáallah. No foráiba Arkanor zobinoré. Hotá hoitó saidde yían. Baiththá hotá ma buzí zogói bái, buijjó niya? Añáráre, Rohingyare, hárbaror mazé añárar hók añáráre diya foribó. Incáallah diya foribó. No dile, zetúnor zikká gorá foré Allaye hétun híkka, hétunor mazé Allaye, Allah subhanahu wa taala hétunor mazé híkka híkka goráibo añárar báiyaindóre. Buijjó niya? Yá yó fún oddononi maredde, taladde. Toi kúci zahér goró, Allar hañsé cúkuriya nuwás fori do, Allar hañsé foriyad goró. Iín añárar uwa cáça cáça maijjíl de, haitthíl de, furai díl de, gura gura fuaindóre oinot diyóre, furai diyóre, eçé cóbi hoó diriya, cóbi gorí háilde háilde, gairot goró, Rohingya zedún asó, gairot goró. Gairot goillé incáallah hom thaimor mazé meçir hók faiba. Nizor hók nize faiba incáallah. Hár uggúa Rohingyaye faiba. Hásorottán félai do. Ducconigán félai do. Buijjó niya? Allah hefazot gorouk bekkúnore. Wa cúkuran.